regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has issued a severe weather bulletin for Southern Ontario at 10:44 a.m. Eastern Daylight Time, Saturday, September 15th, 2012. A frost warning is issued for Western Algonquin Park, Lake of Two Rivers, and Deep River, Whitney, Eastern Algonquin Park. Environnement Canada a émis un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 10h44, heure avancée de l'Est, le samedi 15 septembre 2012. Un avertissement de gel est émis pour à Algonquin, Ouest, Lac de Deux-Rivières et Deep River, Whitney à Algonquin et